cov niam txiv kwv tij sawv daws. Ntej ntawm no kuv yog ib tug uas nyob rau hauv pawg ntseeg uas tseem tshuav nyob los yog cov ntseeg uas tsis noj nqaij so rau hnub xya ntawm no. Ua ntej ntawm no kuv yuav los hais ob peb nqe Vaj Lug Kub ntawm no ua kev xav rau peb sawv daws tau los saib ua ke. Nyob rau hauv phau ntawv Mathais tshooj 25 nyob rau nqe 1 mus, ntawm no nws tau hais tias, txog rau hnub ntawd lub ntuj ceeb tsheej nws yuav piv zoo nkaus li 10 tug ntxhais nkauj xwb, muaj tsib tug ruam tsib tug ntse. Tsib tug ruam ntawd yog cov uas nws npaj tsis txhij, nws muaj lub teeb xwb nws tsis tau muaj cov roj. Tsib tug ntse ntawd yog tsib tug uas nws npaj txhij, nws muaj lub teeb thiab nws muaj cov roj huv si. Thaum uas tias tus nraug vauv tuaj lawm nws kuj txhij nyob rau lub sij hawm ntawd. Tsib tug ruam uas nws tsis txhij ntawd yog cov uas nws tsis tau npaj roj. Thaum tus nraug vauv tuaj nws tseem tawm mus nrhiav yuav cov roj ntawd. Thaum uas tus nraug vauv tuaj txog lawm lawv kuj tsis txhij, kuj raug kaw qhov rooj nyob rau nraum zoov. Thaum uas lawv mus yuav tau roj los lawm ces tus tswv kuj tsis lees paub lawv, ces thaum kawg lawv yog cov uas raug kaw lub qhov rooj nyob rau nraum zoov no. Lub sij hawm no peb kuj zoo ib yam nkaus li cov uas tsib tug ruam tsib tug ntse ntawm no thiab. Tiag tiag cov ntxhais nkauj xwb ntawm no nws muaj 10 leej, tab sis ho muaj ib co uas nws txhij, ib co nws tsis txhij. Peb txoj kev ntseeg nws kuj zoo ib yam nkaus li no thiab cov kwv tij sawv daws. Hnub no peb hais tias peb los ntseeg Vajtswv lawm, tab sis peb txoj kev ua ntawm no, yog peb tsis tau los kawm kom peb paub kom peb nkag siab ces peb tsis txawj los ua raws. Peb xav hais tias los ntseeg lub npe Yexus lawm ces hnub Tswv Yexus nqes los ces txawm li cas los peb yeej yuav txhij nyob rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag. Tab sis thov hais rau cov kwv tij sawv daws hais tias, yog hnub no peb tsis los kawm paub tiag tiag ces peb tsis los npaj peb tus kheej kom txhij ib hnub Vajtswv nqes los, ces peb yuav zoo nkaus li tsib leeg ruam tsib leeg ntse ntawm no. Cov uas txhij lawm ces yog cov uas tau nrog tus Tswv koom nrog lub rooj rhoob. Tiam sis yog cov uas tsis txhij ces yog cov uas tsis muaj roj lossis yog cov uas yuav tsis tau koom nrog tus Tswv lub rooj rhoob, ces yuav tsis muaj feem mus nrog Vajtswv nyob rau saum lub ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawm no, hnub no thiaj li thov nqua hu thiab caw peb sawv daws hais tias kom peb yuav tsum los kawm kom peb nkag siab es peb thiaj li paub hais tias qhov twg yog qhov uas yuav pab tau peb nyob rau hnub Tswv Yexus nqes los peb thiaj li yuav muaj feem mus nrog Tswv Yexus nyob tau saum lub ntuj ceeb tsheej. Tsis yog hais tias peb lam ntseeg lub npe Tswv Yexus xwb ces Tswv Yexus los ces peb yeej yuav muaj feem no. Thaum peb los saib cov ntxhais nkauj xwb uas 10 leej ntawm no ces nws twb ua tus yam qhia rau peb sawv daws paub lawm. Ces yog hnub no peb tsis tau los ua raws li Tswv Yexus tej lus qhia uas tau sau rau hauv Vaj Lug Kub tiag tiag es peb lam los ntseeg xwb ces peb yuav tsis muaj feem rau hnub Tswv Yexus nqes los. Es thiaj li thov nqua hu thiab caw peb sawv daws hais tias kom peb los ntseeg lawm kom peb yuav tsum los soj ntsuam tshawb nrhiav hauv Vaj Lug Kub hais tias yog li no ne, qhov twg yog qhov tseeb, qhov twg yog qhov uas yuav coj tau peb mus txog rau ntawm Vajtswv lossis yuav koom nrog tus Tswv Yexus lub rooj rhoob tau. Yog txoj kev uas ntseeg thiab ua raws xwb, ib hnub Vajtswv thiaj li yuav lees yuav peb tau. Ces yog peb yuav tsum ntseeg ua raws li nws tej lus qhia uas tau sau tseg cia rau hauv Vaj Lug Kub lawm, ib hnub peb thiaj li yuav muaj feem nrog tus Tswv Yexus nyob tau rau saum lub ntuj ceeb tsheej. Yog hais tias hnub no yus ntseeg yus tsis tau ua raws, ces ntshe hnub Tswv Yexus nqes los ces yus yuav yog cov uas thooj nkaus hais tias npaj tsis txhij, tsis muaj roj nyob rau hauv yus lub teeb, ces ntshe yuav tu siab kawg nkaus li cov kwv tij sawv daws. Thiaj li thov hais me ntsis li no ua kev xav rau peb sawv daws xwb, es peb mam li sib ntsib dua, thov Vajtswv foom hmoov rau sawv daws nawb.